Sangka press con ang ginpatigayon kang Antique Electric Cooperative sa mga katapo kang media sa probinsya kang nagligad nga Lunes, Pebrero 8. Dya para ipresentar nga ang application kang ANTECO sa Energy Regulatory Commission ukon ERC para sa adjustment rates under RSEC WR, Rules for Setting Electric Cooperatives Wheeling Rates, ang gin-provisionally authorize kang commission para iimplementar ang amo nga proposed revised rate. Sandig sa ERC order with ERC case number 2009-122, ang ANTECO ang gina-required nga mag-implement kang new customer class with new customer segmentation nga makita sa inyo screen. Kag suno man sa RSEC WR, ang ANTECO ang na-categorize sa Group B, kag ang operating revenue requirement per kilowatt hour ang magasunod sa amo nga category. Gani ang bag-o nga DSM ukon Distribution, Supply and Metering Rate Cap per Customer Class amo ang masunod, kag dya gina-authorize man nga mag-collect sa mga miyembro konsumidor kang Members Contribution per Capital Expenditure ukon ang MCC rate of 0.4004 per kilowatt hour. Gani, ginaekspektar nga magataas ang bill kang ANTECO sa kadya nga bulan, sa dugang nga pagklaro ni Engineer Ludovico Lim. The one of the objective of the law is to reduce the cost of power. But sa pagkamatuod, ang pagpasar kang EPIRA law, it will not reduce the cost of power. It will only reflect the true cost of power. What will be reduced is the subsidy of the government on the power industry. Okay, una-una, the generation charge that is being collected right now by NPC or PSALM is subsidized by the government. Okay, once all of the power plant of NPC will be sold to private investor and comes January 2011, wherein all of the contract of NAPOCOR with the utility will already expire and will be turned over to private utility, the true rate will be implemented. Kag para nga mapahaganhagan ang atun bill, nagtugro man si Engineer Lim kang mga pamaagi para atun mas Una, ipanabaun natun ang atun nga konsumo. Okay. Peak demand happens from 6 o'clock to the 9 o'clock, wherein all of the residential consumer lights turn on their lights, right? Instead of using fluorescent lamp, actually this is a 40 watts fluorescent tube, but the total consumption is 52 because of the 12 watts ballast, right? But this 40 watts fluorescent could be replaced with an 18 watts compact fluorescent lamp with the same efficacy or the same lights. Para sa Co-op Patrol, Rodeline Pardico.